poner 1, 2, 3, 4, 5. Este es escrito, pues entonces como ya me olvido. El día de hoy vamos a jugar por primera vez a 99 noches y a ver lo que pasa, chavales. Me recomendará mucho este jueguito. Y comenzamos con el vídeo. Vale. Oscilación creo que es pegar a esto. No tengo ni idea del jueguito, chavales. No tengo ni idea del jueguito. Tras, que tarda mucho en telar, ¿no, chicos? No, vamos a poner esto por aquí. El brote este. No, hay que empezar a poner madera, ¿no? Un carbón contra un carbón. Carbón, carbón, carbón. Mira, aquí están las ubicaciones de los niños, chavales. Mira, vamos a dejar las partes por aquí cuando encontremos a todos los niños. Que no sé bien qué hacer por aquí. Es que no tengo ni idea, chavales. No, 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 queda poco de carbón, queda poquito. Carbón. Carbón. Vamos a dejar carbón. Vale. Creo que hay que llegar hasta el nivel este para encontrar a esto. Así es verdad que me compré esta clase para... me compré esta clase para avanzar un poco más en las noches. Tal. Y de momento me está yendo bastante bien el juego. Bombita. En la noche creo que venían las entidades. Y detrás del cartel ponían las entidades que te venían. Sí creo que te ponen las entidades estas que te venían por aquí y tal. Ostras, el ciervo. El ciervo, bro. Esta roca no me deja ver, bro, el supuesto. Vale. Voy por la calle vieja esta. Necesito madera y tal. Spam. Una barrita tal. Voy a construir un... Esta hecha tarda mucho. Vale, lo tengo. No se ve nada, bro. Soy yo. No se ve nada. No hay que construir esto para mí. El recolector de pieles. Encontrar al niño día 2. Multiplicación, ¿por qué? Ay. Hostia, la carne cocinada, bro. Mm, Tengo piel de conejo aquí. Me pedía el comerciante de pieles. Me pedía una piel de conejo. Me mata conejos para eso. Mi conejo. Y compré la clase esta para eso, tal.
Le voy a dar a este. Hacha buena, bro, que creo que la necesito. La necesito para talar las cosas más rápido. Voy para mejorar nuestra mesita de crafteo. Ostras, que vamos muy mal, bro. Voy a ver si encuentro carbón. Vamos muy mal de fogatita. Vamos bastante mal, bro, y tengo que encontrar carbón o algo. Tengo que encontrar carbón. Tengo que encontrar carbón. Ostras, creo que es un nuevo lobo. Uy. Mm, en serio. Ni más entidades, no, aparte del ciervo, creo que sí. No sé, no, esta chuleta, te quiere taco. Y me piro. Ah, uf, que va muy mal, bro, va muy mal. Tengo que hacer una así, que ya deja que las... Va muy mal, bro, de fuego, te voy a poner fogatita ahora. Me voy a ir haciendo una fogatita o algo. Tal como esto. Va nivel 8. No, bro, se acerca la noche, se acerca la noche, bro, estamos perdidos. Se acerca la noche. Y el filetaco, bro. Expande el fuego. Tengo que ver para decorar. No me hacerlo. ¿Se escucha algo? Es que no. El lobo. Uy. Ciervo. Ciervo. Me quemo. A la fogata otra. La fogata. Voy muy mal, chavales, muy mal voy. Mm, Tengo que mantener la fogatita, bro, tengo que mantener la fogatita. Si no, tengo que abrir esto, bro. Tengo que traer aquí más Spelunkies porque la verdad que me está costando mucho hacer esto. O más suscriptores o algo. Igual 3 meses no participáis no de vosotros aquí jugando conmigo. Pero no se sabe, bro. Voy a poner esto 40 progreso. Es que no se veía nada, bro. No se ve ni al ciervo, bro. Pasar por ahí no se ve. No sé qué le pasó al ciervo. Pero se veía ni al ciervo. El pinga, qué pinga. A ver. A ver. Pues esto por aquí. Vamos, esto. Vale. Necesito la brújula porque creo que tengo para ver dónde me marca el guaje y vamos a dejar ya el primer episodio de 99 noches por aquí.
Bueno, ya me pedí un tornillo que me pedía, bro. Que me pedía. Ay, no me pedía. Tres tornilletes, bro. Y un tornillo antes, pero no sé dónde está. El tornillo, aquí está. No me pones esto. Ponemos la brujulita. Construir la brujulita. Buscamos al Niso. Al Niso. Aquí está el Niso. Está por aquí. Hay que rescatarlo. Para acabar la serie de 99 noches. Rescatar al niño. Bombita, venga el niño bombita. Uy, tengo esto. Me da miedo el lobito, ¿no? Mate un lobo, bro. Recarga. Fabi, el ciervo rápido. Matea. No tengo una linterna ni nada para iluminar. El niño, bro, el niño. Canción turbia. Tomara. A ver. Mira, bro, tiene dibujos aquí en las paredes. El ciervo, mira, tiene uno rojo. ¡Mira, me cago en loco! Uy. ¡Iuy! ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Tú que ha caído un meteorito. Está ciervo, bro. ¡Iuy! Póngase serio, ciervo. Uy. Que fuera, vete, feo, vete. Vete. Pongo aquí. Rescatado. Y me multiplico por 2. Si queréis, chicos, y vamos a acabar dejando aquí por el niño. Acabamos de salvar al niño dinosaurio. Y si os ha gustado el vídeo, dale un pedazo de like, suscribiros y adiós.